4 sal aichugo Subal Miya mungwi khoroksa borokni malkhungni battery khogwi twlangwi thangmani jorao amchaini lukurok nugwi chirik mokorok wnglaimani bai battery khibiwi patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Patimung Bishalgarh Raghunathpur amchaio. Patimungni twi koktwmani bisingtwi saimankha Subal Miya mungwi khoroksa borok TR01N1764 marini khungsa. Ayang tei khaksa phaising Ripon Miya mungwi khoroksa malkhung garage ni nokphang samung phaiwi nogo thangmani hwnwi. 4 sal aichugo TR01N1764 marini khungsa malkhungni battery khogwi twlangjakmani logi logi garage o sikok khamani koktwma kasui phaikha. Abai jorano amchaini lukurok a sikokrokno nugwi chirik mokorok wnglaimani yagulo battery patimung thaio khibiwi patimung thaini sikok kharwi thangmani koktwma kasui phaikha. আরে, আমার গাড়ির ব্যাটারি এটা লইয়া থাকে চুরে। কি ব্যাটারি? গাড়ি? গাড়ির ব্যাটারি। কোনখান থেকে নিছে? গাড়ির ভিতর থেকে। কোন সময় নিছে? এটা সম্ভবত 3টা, 3:30টার দিকে। 3টা, 3:30। পাইছেন ব্যাটারি? ব্যাটারি পাইছি বলতে লইয়া নদীর পার গেছে গা। তখন আমার মুসাতো ভাই একজন, হ্যাঁ, দেখে লাইছে, দেখে দৌড়ান দিয়ে অনেক ব্যাটারিটা ফালাই দিয়ে গেছে। চুররে চিনতে পারছেন নি? চুর চিনতে পারছি না। কোনখানে ঘটনাটা হয়েছে? এটা হয়তো নদীর পার। মানে জায়গাটার নাম? রঘুনাথপুর। রঘুনাথপুর। আপনার কি গাড়ি? আমার টাটা এস গাড়ি। টাটা এস গাড়ি। আগে আর চুরি হয়েছে না এখানে? না, না, আগে কোনো চুরি হয়েছে না। কোনখানে কোনখানে চুরি হয়েছে? আর কোনখানে চুরি হয়েছে? আর এখানে চুরি হয়েছে, আমার ভাইয়ের একটা বোলেরো গাড়ি আছিল, হ্যাঁ। বোলেরো গাড়ির থেকে জ্যাক ট্যাক, রেঞ্চপত্র সব লইয়া গেছে। এখানে কি দোকানে দোকানে চুরি হয়েছে কখনো? দোকান থেকে মাল টাল লইছে কিছু, নিতে পারছে না। কি দোকান এটা? এটা ওই গ্যারেজ ওয়ালিং এর দোকান। দোকান। এই জায়গাটার নাম কি? রঘুনাথপুর। Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi chibuni kokthum chini khorang.